кколха нилъ кина данделъи гьайзе, сундуй данделъулел ругонги гьаб ахири заманалда бищунго цин нилъеца бицине ккелин дуниялалда ахӀвал-хӀалалъулги. Жакъа нилъ гьани клубалда гӀодор рукӀун руги заманалда, нилъерго васалги, цо-цо эбелазул ракӀалги сунтӀа унтулел ругел бицинчӀо нилъеца гӀоларилан. Бищунго цей гьаб бакӀал жан цӀикӀкӀун учительзеги рихьул дие айзе бокьун буго, нилъер аслияб жо буго гьаб сагӀаталда жани, нилъер лъималазда дуниялалда тӀад бугеб ахӀвал-хӀал сундуй гӀолон бугеб, багъа-башари бугеяли бичӀчӀизабе. Нилъер лъималаздагиха, чӀахӀи гӀадамаздаги. Нилъер лъималазда бичӀчӀизайзе ккола, дица цей данделъиялдаги олев вукӀана, бичӀчӀи гӀемерисел родительзазулги гьечӀо, бичӀчӀи гьоркьо-гьоркьосан учительзазулги гьечӀо. Лъималазда бичӀчӀизайзе кканани, бокьараб жо нилъ мугӀалимзай руйхидал, нилъеда цин нилъедаго ичӀун букӀин ккола. ГьелтӀаса хадув нилъеца бичӀчӀизайзе ккола нилъер лъималазда. Гьаб дуниялалда тӀад бугеб багъа-башари жакъа бугин, нилъ лъилниги малакьги, лъилниги хӀатӀикьги, лъилниги хӀелунги рукӀинчӀого, дуниялда тӀад кинавго чи бащад вукӀин кколелъе. БатӀалъи гьечӀин гьел Украиналда ругел рукӀаниги гӀурус халкъ, яги гьаниб Москвалда ругел рукӀаниги, Хунзахъ ругел рукӀаниги батӀалъи гьечӀин, гьел киназдехун букӀин кколин цого балагьиги, цого хӀукуматалъул бетӀерасул цого бербалагьи букӀин кколел оржо. Гьединлъидал, гьел гьедин цо-цо халкъ гьединан тиларин, зулму тӀад гьун тиларинил ун, дуниял тӀад лъугьара, багъа-башари гьабги бугелъи, гьеб жо нилъеца бичӀчӀизеги гьазе ккола, нилъерго лъималаздаги, рокъо лъималаздаги, чӀахӀияздаги, гӀисиназдаги, щайгурелъудал нилъ лъималазда жо малъули мугӀалимзаби ругелъидал. Гьанчи тӀадеккун жакъаси нилъ данделъара, сундуй гӀолон данделъарали, гьелъул гӀилла бицанани, театр в школе. Кидаго лъимал нужеда хал гьада ругищин дисказухъ баларахъалъги бихьун матила, хасго нужер школалда гьелтӀе букӀун буго кӀудияб кӀвар. Цее заманалда театр бачӀун бугин росулъилан ун кинав чи векеруланха театралдха. Бугихъ бугитун кӀудиявин, гьитӀинавин, гӀолохъанавилан оржо вукӀинчӀо. Кинаб букӀаниги гьоркьоб батӀалъи вукӀунарун, гӀолохъанчияс гьеб къваригӀуничӀил ора. ГьабсагӀат нилъер гӀолохъабазе, эбелалъе цӀикӀкӀаразе театр бихьизе бокьананиги, телевизоралсан театр биччан бугонани. Нилъер рокъор ругел лъималазе гъоб театр гӀемерис лъималазе халайзе бокьун букӀунаро, гъозие къваригӀун букӀуна гъоб телефоналда жани хутӀар хӀалтӀи гьайзе, хутӀар щина жо гьайзе. Цого цо магӀарул кечӀ гуро, магӀарул театр гуро, гъозие халайзе бокьул жо, магӀарул тӀехь гуро цӀализе бокьулеб, гъозие лъималазе бокьун букӀуна хутӀар батӀи щина жо, гьагъаб дица рикӀкӀун щин жо хутӀизегӀан. Ну, дица кида кӀола, цо-цоял цӀакъго рукӀунха ахӀтӀел магӀарул мацӀ лъугӀун иневгинилан. ГьедигӀан нилъ тревожиться гьайзе ккара жоги гьечӀо. Эб щай лъугӀизе кколеб? Театр жегиги буго. Гьелъул интерес бугел чагӀи гӀемер гьечӀеятанигиха, театр жеги буго. МагӀарул тӀахьал руго, магӀарул кучӀдул хъвали поэтал руго. ГьетӀаса хадуги магӀарулъул дарсал руго. Если цо-цо районалда эб гьечӀеятананиги, нилъер районалда букӀин кколеб къадар магӀарул дарсалъул буго. Гьанчияс хадуги цӀикӀкӀун кьунаниги, иншалла рахман, дагьа гьеб кьеларо, щайил унани, нилъер магӀарул мацӀ буго нилъер основной мацӀ, а гӀурус мацӀ буго нилъер, это второй язык. Гьединлъидал нилъер кинав вукӀани гъалатӀ, дица кида кӀолха, гӀурус мацӀ бицун яхъ ккара гъалатӀ, это для нас второй родной язык илонха. А аварский язык для нас главный, нилъер аслияб мацӀ бугин. Нилъер эбелалъул рахьда цадахъ щвара. Гьеб кӀочонги тезе кколаро, киб бакӀалда рукӀаниги, гьаниса доб батӀи хӀукуматалда аниги, эбелалъул рахьда цадахъ щвара магӀарул мацӀ нилъеда кӀочон тезе кколаро. Цоги айзе бокьилан букӀара рокъо бице. Нужерго лъималазе рокъо магӀарул мацӀ бицин лъица гьукъун бугеб? Рокъо бице, бабулеги жайго те, дахӀа бабайин ай, дедулеги жавго те, дахӀа дадайин ай, лъица туларун вугеб, магӀарул тӀехь гьасда цӀализейищ туларун вугеб, магӀарул передача гӀенеккизейищ туларун вугеб? Нилъер районалдагӀан лъикӀ гьаб Хунзахское телевидение гӀади цониги районалда батиларо. Диего бокьул битӀухъицани балагьизеги, цониги районалда гьолеб мероприятие гьазул кьотун букӀунаро. Нужго гӀахьаллъичӀониги, цо заман батун гьелъухъ балагьизе нужер кигӀан кӀваниги лъикӀа рес буго. Нужедаго дица абуниги, абучӀунигиха гьаб образованиялъул цо гьоркьо заманалда тӀаса квер босун, бокьухъин гьабейин тун букӀан, гьабур хӀал гьабун. кинахъе кодое телефоналги кьун, жиб-жиб рокъое руссинавун рукӀан лъимал, рукӀинчӀищха? Гьанже хӀукуматалъул буго, щи жо гьабундайин цояде руссинайили. Театр гӀунцӀун, футбол школе гӀунцӀун, цоги щиял гӀунцӀун, нилъеца тӀалацин гьабулар рукӀан щи жоги гӀунцӀун, гьанчи хӀукумат буго нилъ цолъизайзе хӀадурун. Но дида ракӀалде кколаха гьани росабалъ, городалда вукӀаниги батӀа, нилъ рос цолъизайзе гьедигӀан захӀмалъиги къваринаро. Нилъеда нилъерго жиги нахъе руго, нилъерго гӀадаталги, гӀамалги, нилъер умумузул букӀараб хьвада-чӀваги, гьедиги хали гӀадамалги, гьедигӀан нилъ рикӀкӀадеги ун гьечӀо. Гьединлъидал нилъер, дида ккола, нилъер гьедигӀан захӀмалъи букӀинарин, нилъеца театралги цӀунинин, жиб-жиб школалда, дица гьание ячӀун яхъги оликӀа, нилъер районалдаха, жиб-жиб росулъилан абуни бегьул хӀалалъ руго футбольные поля. Лъица гъез кколи лъимал гъой жани? Лъица гъез кколи? С удовольствием лъимал гъой жани уни хӀалаез ккола. На то мы и учителя. Нилъер руго клубал, нилъер руго точки роста, нилъер кинаб бокьаниги жо буго, нилъер район кинав вукӀаниги образованиялъул рахъалъ нахъе ккезе, кинаб букӀаниги гӀилла гьечӀин ккола дида. БатӀи районалде дун щварахъ руго гӀиллабиха, изан нилъедаса рикӀкӀад руго гъол, Хунзахъ районалда гьеб гӀилла гьечӀо. Гьединлъидал гьаниб цӀикӀкӀунс магӀарул мацӀалъул учительзеги рихьулев дида, руководительзеги рихьулев вуго, бицар жо бичӀчӀул чӀахӀи классалъул лъималги рихьулев вуго, битӀарав вуго. ГӀурус мацӀ нилъеца бицин ккола, гъоб бицин ккола, кинабниги хъвали, дица дирго хӀакъалъулъ ола, бакъингӀан дица цӀоли документ гӀурусалъ букӀуна. Телефон кӀалъан дитӀи рачӀун вугун, кьоли жаваб гӀурусалъ букӀуна. Мыслить гӀурусалъ гьол гьайс ккелаш гӀурусалъ хъвайс кканани хъудинан. Гьанчи рокъо дун ячӀарахъ, рокъо кӀалъара, кӀалъай гурони къасиялъ рокъо ячӀарахъ, егиз рокъо ячӀарахъ, кӀалъара магӀарул мацӀалъ, но гӀурус мацӀ гьоркьое бачӀунев вукӀуна. Нужецаги стараться гьес ккола, бачӀинчӀого мукӀине, дицаги хӀаракат бахъила, нужецаги хӀаракат бахъизе ккола, нилъеца жиб-жиб школалда жакъа гьаниб, щай нилъеца гьаниб гьоцӀалъ гьалилан пикру ккара диралиха, дир с самого детства буго, цо гьоцӀдерил буго, цо изюминка своя, цо нилъер батӀиязул гьечӀеб, например, бекьедерил гьечӀеха. Буго гъозул цо берцина кӀалъай, литературный мацӀ, цо хӀеренго кӀалъай, цо хӀеренго кӀалъайлан уни гажолардихъа. Гъоб ракь-ракьалъул гӀадатил унха гъодинан. Гьазул буго. Гьединлъидал жакъа дида ракӀалде ккола, МатӀиматил юбилеялги гьаниб сценалда гьолев вукӀар театр дида жеги ракӀалда вуго. ЦӀалдохъанас хӀалев вукӀар роль жеги ракӀалда вуго. Настолько кӀочон толари хӀалхъ берцинан букӀана. Жакъаги дида ракӀалда вуго гьаниб нилъеда бихьизе берцина гьазул цере рахъинги, гьалда рекъон, гьаздаго цадахъ жиб-жиб школалда нилъеца театрги гӀунцӀила, лъималаз гьеб хӀазиги малъила, театр хӀай гуро ва магӀна вуги. МагӀна вуго нилъ цолъи. Цадахъ репетициялде рачӀун, цадахъ тӀоцедун бакӀачӀи школалда хӀалтӀизе ячӀарахъ, нижеца лъуна цо театр. Айдемир ва Умайгьанат. И эбги лъуна нижеца, гъоб магӀарулайги лъуна. Вера Васильевналъул роль дицаги хӀалев вукӀан дида ракӀалда вуго, жакъа хӀайил ониг бокьар театралда эбги хӀайла. Гьанже бажарулай жо вукӀуна, щибни бокьар жо нилъехъ бажаризе гажарул, бажаризе гьайзе ккола, жакъа дуниялда буй ахӀвал-хӀалалъ нилъеда бицун буго, нилъ нилъетӀаго хӀалтӀизе кколелъи, хӀукуматалдасан байбихьун, нилъерго кинабго гӀадатги жиб-жиб хидани целагълъун рукӀинчӀогун, нилъго бетӀергьан, жакъа нилъер букӀарани нилъго бетӀергьана, заводалги, фабрикалги, кинабниги гьоли хӀалтӀиги, нилъее жакъа кинав вукӀаниги батӀи хӀукуматалъул бананалги, чипсалги, гьебги добги къварунарон, нилъ хидани це лагъзаллъунги рукӀунарон, нилъер границалда гъолги чӀуларон. Гьединлъидал чӀечӀун вукӀин жиб-жиб школалъе къварун буго жалго жодотӀаго чӀара, жодорго хаслъи. Жиб-жиб школалъул хаслъи къварун буго. Дида ракӀалде ккола гьаб, нилъер къокъ заманалда жани, нилъеда облик хисизайзе гьаб районлъул образованиялъулги кӀвелилан. Нилъго тӀал хӀалтӀани. РакӀ унтун гӀоданин, беццабадис магӀу вачӀун гирулин рукӀуна. Иншаллагьу рахӀман, нилъер учительзазул образованиялъул огромная команда. Одна голова хорошо, две лучше рукӀуна. ГьадигӀан кӀудияй командалда бокьар хӀалтӀи гьайзеги бажарул, бокьар нилъерго гӀумралда бахъинавунги бажарул, нилъее гьайзе бокьар жо, иншаллагьу рахӀман, нилъехъеги бажарил. Нужее баркала. ХӀурматиял учительцаби, цӀалдохъаби, тӀадегӀанал гьалбал, исанасеб сон лъазабун буго театралъул сонлъун. Нилъер школаздаги гьеб рагьаралъун рикӀкӀине изну кьедие. ГьоцӀалъ гьоркьоб школалда «Истоки» драмкружок хӀалтӀулеб бугелдаса 30 сон буго. Лъуна сценалда анцӀ-анцӀ батӀи-батӀиял авторазул церахъинал. ГӀахьаллъана районазда ва районтун къватӀирехун къецаздаги. КъотӀичӀо бухьен ЦӀадаса ХӀамзатил цӀаралда бугеб авар миллияб театралъулгунги. Гьелги цо чанго нухалъ рачӀана ГьоцӀалъ гьоркьохъеб школалде. ГӀуцӀарал данделъабазде цӀалдохъабигун нижецаги цо чанго нухалъ сапар бухьана. БукӀуна авар театралъул артистазулгун дандчӀваялги. Ахирисеб дандчӀвай нижер букӀана лъабго моцӀалъ цебе авар театралъул артистазулгун. Расул ХӀамзатовас абухъе, театр буго миллаталъул паспорт, гьеб ккола миллаталъул чӀухӀи. Театралдаса нилъеда бихьула ва бичӀчӀула халкъалъул гӀумру, гӀамал-хасият, лъикӀаб ва квешаб рахъ, ургъизе тӀамула рукӀа-рахъиназда тӀад, бичӀчӀула ва рагӀула битӀараб авар мацӀалда гьабулеб кӀалъай, рагӀул ва мацӀалъул пасихӀлъи. Гьанже заманалда хасго хӀажат буго мухӀканго, пасихӀго авар мацӀалда кӀалъазе бажаризе, театралда гӀахьаллъараз ва гьелъухъ гӀенеккараз гьелде аслияб кӀвар кьезе букӀиналда божула. Дагьал гьечӀо ва дагьал рукӀинчӀо нилъер районалдаса авар театралда хӀалтӀун халкъалъухъе гӀадат-гӀамал цӀунун гьеб щвезабулел артисталги. Дида ракӀалда ругел абила Сидрат Меджидова, МахӀмуд ГӀабдулхаликъов, ХӀусен Казиев, ПатӀимат ХӀажиева, МухӀаммад ГӀумаров, Басир Инусилов ва цогидалги, хасго нижее хирияй ГьоцӀалъа РСФСР-алъул халкъияй артистка Зайнаб Набиеваги. Гьез киназго сценалдаса бихьизабураб гӀумруялдаса мисал босе хӀаракат бахъана магӀарул халкъалъ, цӀунана магӀарул яхӀ-намус, ватӀаналде рокьи, къо-хӀехье, ритӀухълъи, цӀунана гӀаданлъи, вацлъи, тушманасде рокьукълъи. Гьанже гӀолеб гӀелалъги гьединаздасаги, бахӀарзаздасаги, имамзабаздасаги, устарзабаздаса босизе ккола мисал. Биччанте букӀине кидаго авар халкъ, авар миллат жидедаса цогидазги мисал босулел. Бокьула магӀарул ясазул гьурмалъ намусаб багӀарлъи, гьеб цӀакъги къола. Бокьула росулел гьезул кверазулъ цо нечараб хӀинкъи, гьеб цӀакъ рекъола. Бокьула симсазда гъоркьан раккарал кӀиго кьурараб гъал, гьеб цӀакъ рекъола. Бокьула гьимидал гьурмалъ лъугьунеб гьитӀинабго гванда, гьеб цӀакъ рекъола. Бокьула рогьалил лъел цӀезе уни, гьезие цо цӀорораб гьава, гьеб цӀакъ рекъола. Бокьула цӀекӀлъиги тӀокӀлъиги гьечӀеб цо рахараб партал, гьеб цӀакъ рекъола. Бокьула гьоболлъухъ цеве квендилъун цереса уни гьей, гьеб цӀакъ рекъола. Бокьула нилъеца абулеб рагӀуй цо мутӀигӀаб сабру, гьеб цӀакъ рекъола. Бокьула магӀарул ясазе даим-даимаб талихӀги цӀияб гӀумруги. Амма бищунго цӀакъ магӀарул намус бокьула ясазе, гьеб цӀакъ рекъола. здесь приветствовать. Мы хотим вам показать инсценировку по произведению Александра Сергеевича Пушкина, с которой, я думаю, все вы знакомы, сказка о попе и работнике его Балде. В главных ролях ученики седьмого класса. Встречайте! Сколько стоит? Это, дорогой поп, лук стоит килограмм 50 рублей. Это яйца, клетка стоит 300 рублей. Килограмм картошки 25, по той же цене и морковь и свекла. А тебе, дорогой поп, всё подешевле. Пошёл поп по базару посмотреть кой-какого товару. Навстречу ему Балда идёт, сам не зная куда. Что, батька, так рано поднялся? Чего ты взыскался? Да нужен мне работник, повар, конюх и плотник. А где мне ты такого? Служите не слишком дорогого. Буду служить тебе славно, усердно и очень исправно. В год за три щелчка тебе по лбу. Ешьте мне давай варёную полбу. Призадумался поп, стал себе почёсывать лоб. Щелк щелкку ведь-розь, да понадеялся на русский авось. Авось, авось, авось. Живёт Балда в поповом доме. Спит себе на соломе, ест за четверых, работает за семерых. До светла у него всё запляшет, запляшет луж, полосу спашет, попадья Балдой не нахвалится. А только поп Балду не любит, никогда его не приголубит. Да-да, не приголубит, о расплате думает частенько. Ну, конечно, что ж не думать, время идёт, и срок уже близенько. Он не ест, не пьёт, ночи не спит, лоб у него заранее трещит. Вот он попадье признаётся: так и так, что делать остаётся? Знаю средство, как удалить от нас такое бедство. Закажи Балде ты службу, чтоб стало ему невмочь, а требуй, чтоб он исполнил точь-в-точь, точь-в-точь. Тем ты лоб от расплаты избавишь и Балду ты без расплаты оставишь. Тем я лоб от расплаты избавлю, и Балду я без расплаты оставлю. Стану отсюда веселее, погляжу на Балду я посмелее. Пойди-ка сюда, верный мой работник Балда. Слушай, платить обязались черти мне оброк до самой моей смерти. Лучшего мне надобно дохода. Да и за них недоимки за 3 года. Слушай, как наешься ты своей полбы, собери-ка с чертей оброк нам полный. Балда с попом понапрасну не споря, пошёл, сел у берега моря. Там он стал верёвку крутить, да конец её в море мочить. Вот из моря вылез бес. Ты чего это, Балда, к нам залез? Да вот верёвку я хочу крутить, да конец её в море мочить. Да, тут любого возьмёт унылость. Скажи, за что такая немилость? Как за что? Вы не платите оброка, не помните положенного срока. Балдушка, погоди ты мочить море. Оброк сполна ты получишь вскоре. Погоди немного. Вынырнул подосланный бесёнок, замяукал он, голодный котёнок. Какой тебе надобен оброк? Об оброке век мы не слыхали, не было чертям такой печали. Ну, так и быть, возьми, да с уговору, с общего нашего приговору, чтобы впредь не было никому горя. Кто скорее из нас обежит около моря, тот и берёт себе оброк. Между тем там приготовят мешок. Что ты выдумал? Право, где тебе тягаться со мною, с самим Балдою? Экого послали супостата, подожди-ка моего меньшого брата. Пошёл Балда в ближний лесок, поймал двух заек да в мешок. К морю опять он приходит, у моря бесёнка щекотит нашу балалайку. Ты, бесёнок, молодёнок, со мною тягаться слабёнок. Это была лишь времени трата. Обгони-ка моего брата. Раз, два, три, догоняй-ка. Пустились бесёнок и зайка. Бесёнок по берегу морскому, а зайка в лесок до дому. Прибежал бесёнок, задыхаясь, мысля дело с Балдой усладить. Глядь, а Балда братца гладит, приговаривая: Братец мой любимый, устал, бедняжка, отдохни, родимый. Бесёнок оторопел, хвостик поджал, совсем присмирел. На братца поглядывает боком. Погоди, схожу за оброком. Беда, обогнал меня меньшой Балда. Старый бес стал тут думать думу, а Балда наделал такого шуму, что всё море смутилось и волнами так и расходилось. Вылез бесёнок. Полно, мужичок, вышлем тебе весь оброк. Только слушай, видишь ты палку эту? Выбери себе любую мету. Кто далее палку бросит, тот пускай и оброк уносит. Ну, чего ты ждёшь? Боишься вывихнуть ручки? Да жду вон этой тучки, зашвырну туда твою палку, да и начну с вами чертями свалку. Дед, дед, закинул! Испугался бесёнок, да к деду рассказывает про победу. Балда над морем опять шумит, да чертям верёвкой грозит. Черти стали в кружок, делать нечего, собрали полный оброк, да на Балду взвалили мешок. Балда идёт с мешком. Идёт Балда, покрякивает, а поп, завидя Балду, вскакивает, за папертью прячется, со страху корячится. Балда его тут отыскал, отдал оброк, платы требовать стал. Бедный поп подставил лоб. С первого щелчка прыгнул поп до потолка, со второго щелчка лишился поп языка, а с третьего щелчка вышибло ум у старика. А Балда приговаривал с укоризной: Не гонялся бы ты, поп, за дешевизной. Бедный поп, бедный поп подставил лоб. Улбул паракъат кьижа. Улбул, паракъат кьижа. Улбул, ургъел гьабуге, гьаб дуниялалъул хӀалтӀи битӀун ккелин ахирги. ЦӀакъ лъикӀал васал руго, кисанго кирго гӀолел, гьайбатал ясал руго росабалъ, шагьаразда. Улбул, паракъат кьижа, нуж гӀемерал хӀалтӀана, хӀаракат бахъизе те гӀун рачӀунел тӀанчӀазда. ГьабичӀого хутӀараб гьез гьабила кинабго, ахӀулаго хутӀараб гьез ахӀила нужер кечӀ. Сардилъ кьураби гӀадин, кьижа нижер умумул, нужер макьуги цӀунун цӀодорал лъимал руго. Улбул, паракъат кьижа. Ханжар. МагӀида бан буго некӀсияб ханжар, хиялазда вуго гьелъухъ валагьун. Дица гьеб борчинчӀо жеги черхалда, дун чахъаде инчӀо гьебги хъатикь ккун. Дун батӀияб ратӀлилъ гӀуна ракьалда. ГӀумруялъ дие кьуна цогияб ярагъ. Дица гьелда тӀасан хӀур жо гурони, жеги хӀинчӀчаналъул бицин бацӀцӀинчӀо. Щайха гьаб гьадинан хазина гӀадин, хъулухъ гьабун дица къачӀалеб бугеб? Щиб жо ракӀалде щун гьалъул баладе балагьулев щибаб рогьалида дун? Щай гьалбал рачӀингун гьезда дица гьаб лъалилиса бахъун бихьизе абулеб? Щай вагъизеги къачӀалев гьечӀин, къойил балагьулев рекӀун бугищан? Гьедин гаргадана дун ханжаралда, хамил цо кесекалъ гьеб бацӀцӀунаго. Хонжроца абуна гучал рагӀаби: МагӀарулал рукӀун гьелъ цӀунун бугин. ГьабсагӀат нужда цере учительзабазул къокъа бахъин буго. Ясал, дир гьудулзаби, жакъа учителяс отметкаги лъун ине бегьилилан абураб мехалъ, дие гьабураб асар, цо тамаша. 10 соналъ дун къалал нухги тун кӀудияб гӀаргъуяхъан ккан. Балагьана сверун, гӀатӀидаб дунъя, гӀемер нухал руго батӀи-батӀиял. ТӀолабго дуниял дир лъун бихьана. ТӀадегӀанаб улка, гьале дур ясалъ кье нижехъе квер, кире ниж ине? Школалъ лъугӀана, Зиятица! Школа лъугӀанила. Ва, ясал, рорчӀани, мусуну, рорчӀани, рорчӀани. Вай, гьантураяй дун, жакъалъагӀан гьеб лъачӀей. 10 лъади цадахъ кканиги, 60 колхозалъул магъилъ йихьаниги, гьугъуй цо эзменевай дирениги берал цӀахӀи дица. ЦӀаргӀаги бахъичӀогури дие гьелъул. Вай, бицине гӀарасда жо гурелъул ханщуда гьей. Вай, кин гуреб, эсед Асият, кин гуреб, гьелдаса кутакаб рохел щиб? ГьабсагӀат дир рохел гӀанасеб низгу бугебани, росдаего гӀелан кваназе. Дир рохел гӀанаб чагъир гьекъани Дагъистанго мехтилаан. Ай, баркала, Ашура, баркала. Мун метер тӀаса нижер вечералде гьечӀине гури. Вай, кинаб вечер, киб букӀараб вечер? Вай, школа лъугӀаралъулха. Валлагь, рачӀинелха, гьадал жалго къвалал халатал юбкабигила дун кьищи къваща. Рихьиларищха, Зубайда? Кинал ракьал цӀехун роржуна хӀанчӀи, ниж кире роржинел, бице гӀадамал. ТӀогьо гъидраялде уна гӀаларча. Щиб гъидраялде нуж кинел гӀолилал? Балагьула лъадахъ, гьенир рехарал, тӀанхал лъедон унел рихьараб мехалъ, лъедола, лъедола нижер пикраби, лъедола, лъедола нижер анищал. Лъеца унеб мехалъ гъоркьа хӀатӀал рихьулел нужер. Къо-мех лъикӀ школа, учительзаби, 10 соналъул гӀумру дун болъо, къо-мех лъикӀ рокьулел учительзаби. Гьагара школа, ине бегьин, дуца ниж ритӀана, кире ниж инел? Дун цӀализе ина. Дун росасе ина лабазани. Агьа, гьай, хадакабия. Астан бочагури рикӀула азул. Вай, ГӀиса, вай, ГӀиса, гъозул ай гъурлъи, мазлъи, цӀулъи. Хасго гъуй гӀалил Асиятица намус кидай тараб. Метер сезе росасе уней гӀадан, тӀох-тӀохалде яхун, кучӀдул ахӀун, иццухъе ячӀун кьердун, гьи-гьи, гьа-гьаян. Вай. Цо хъуй гьабичӀогун чӀеларо ГӀиса хадуй. Гьанже яс гьачура гьел ясазул кӀалаби кьуна гӀайбаги бинаб буго. А то дир Вай, ГӀиса, дур хьитал рукъулелъаги бегьиларо, ГӀиса, гьезул гьел рукъизе. Пайда щиба? Дагьалищ ругел, ГӀиса, нилъер лъикӀал гӀодоре риччарал ясал, гьанир дир Султанат. Цони абуро, ах. Эбел, гьеб хабарги йихьараб къой. Теларо, теларо, теларо. Жинца дила ГӀиса ошколлъи гӀанила, гьелъе лъугӀиларилан хӀинкъун макьу щоларогун гурищ дун йикӀарай? Дир ясалъул ошкол лъугӀичӀониги, ГӀиса, кӀиго каласги коридорги лъугӀана. ГӀурги тӀокӀаб буго гьелъие. Долдаса пешаб щибдай бугеб? Гьеб лъугӀаниги, лъугӀичӀониги, жалла кьуриса ПатӀие хундерил начальник милициялъул цӀоролго дазван ургъел букӀинчӀеб хадубе. Ай, балагьилин биччан те. Эбел! ГӀелаха! ГӀеларо, гӀеларо, жидила жеги цӀализе ине йигила. Ханги щил хӀелеко гӀадин, уни-унилан дурсазул хадире, харбазул цӀалкӀу. Гьанже хутӀарал дарсалде, гьелде доб хамиздаласа гъадав ГӀусманица кьелин, эма гьабиги. Гьабиччан те, ГӀиса, цинги лъалин гьелда Аллагь бугеб бакӀ. Эбел! Я! кин бицунебали, хабар бицунаго гьенде цаби росал чӀикӀкӀун лъугӀулел ругел. Гьаяц батани йилъа те, гӀодулел хадур ругин, дур хадур кодор ругин, буртина кӀал, кӀал гьечӀеб хунзари. Провожая сына в армию. Сегодня собралась у нас родня. Сегодня веет в доме у меня и мужеством, и славой. Сын мой старший, вот кто герой сегодняшнего дня. Мой старший сын. А остальные трое и вправду видят в нём сейчас героя. У нас в семье большое торжество. Мы провожаем в армию его. Андийской буркой молодые плечи ему закутал с гордостью отец. И зорко смотрит сын, как воин перед сечей, ну чем неистый горский удалец. И всё же, сын мой, дать тебе хочу наказ мой материнский на прощание. Ты вырос, бурка стала по плечу, но помни наших дедов завещание. Не бурка украшает удальца, отвага возвышает храбреца. Да, горцем сделает тебя, сынок, не бурка и не косматая папаха, а сердце жаркое, не знающее страха, звенящее, как боевой клинок. Пускай твоё сердце желанием зажжётся ярко на твоей пилотке, ведущая сквозь битвы и года, багряная правдивая звезда. Мой первенец, ещё хочу сказать, пусть ты гордишься с самого начала не блеском своего старинного кинжала, блистанием храбрости своей гордись, а храбрость доказать ещё ты должен. Сдружиться надо с бурями — сдружись. Сразиться надо с недругом — сразись. Решиться на бессмертие — решись. И славу рода нашего продолжи. А если дрогнешь... Нет, не хочет мой язык о том и говорить. В тебе недаром бьётся кровь славных прадедов, кровь истинного горца, горящая, как пламенный родник. Мужать ты будешь, крепнуть с каждым днём. Не сможешь струсить ты ни разу в жизни. Не на словах твоя любовь к отчизне, в твоей крови, в дыхании в твоём. Ну, знай, свою священную любовь придётся доказать, и не однажды. А потому, мой сын, как горец каждый, себя отныне к подвигу готовь. Взгляни, с тебя недаром в этот час три младших брата не спускают глаз. Пускай они тебе при встрече скажут: отныне ты примером стал для нас. Стань зорким, чистым, как живое пламя, превыше жизни Родину любя. Счастливый путь! И с этими словами я провожаю в армию тебя. Баркала, нижер гьанир рачӀаралъухъ, балагьаралъухъ, къимат кьуралъухъ. Сегодня мне очень крупно повезло, Хадисовна пригласила на такое замечательное мероприятие. Что хочется сказать, мы все знаем, что в 1935 году был в Хунзахе впервые образован народный театр, Аварский театр. И все участники, артисты, да, этого народного театра, все служили, значит, на войне, да, многие из них не вернулись. И сегодня очень примечателен тот факт, что культура, образование всегда, если там правильные приоритеты, если мы программируем, если мы правильно воспитываем наших детей, наше подрастающее поколение, всё это всегда сказывается именно правильным образом. И сегодня мы видим, слава богу, и мы гордимся этими всеми нашими ребятами, которые, значит, находятся на спецоперации и защищают мирное население Донбасса и Луганска. Мы действительно по праву можем гордиться нашим правильным воспитанием, но, как Хадисовна сказала, сегодня очень важно новое поколение, которое грядёт, да, которые в восьмых классах, седьмых классах, девятых, которые не очень, может быть, понимают всю суть, да, происходящего в мире и в России тоже. И сейчас очень важно привить правильное духовно-эстетическое воспитание им. И проект вот «Театр в школе», я думаю, что организаторы действительно и те, кто придумывали этот проект, положили в основу этого проекта очень правильную модель воспитания, духовно-нравственного воспитания нашего поколения. Мне хочется сегодня поблагодарить всех участников. Было очень, на самом деле, очень приятно сидеть. И у нас тоже вот учреждение культуры, отдел культуры создан, и есть в планах организовать поэтический, значит, клуб и клуб, значит, театральный клуб тоже. Что я, многие моменты я для себя предусмотрела, и совместно с Хадисом, я думаю, что мы это дело, этот проект воплотим в жизнь. Вам спасибо большое. ЦӀакъ лъикӀ мероприятие букӀана, цӀакъ бечедаб, берцинаб выступление букӀана лъимазул. Дица ракӀ-ракӀалъул баркала кьола гьел гӀахьалчагӀазеги, гьеб хӀадуразеги, тӀадеги кӀудияб баркала кьола жузул заманги батун, райцентралъ нилъехъ рачӀарал гьалбалилан ачӀчӀил хай бице ПатӀимат Хадисовни, Жапарат, цинги дунги йохир йиго жакъа, талихӀалъунги йиго, участвовать мероприятиялъухъ, я лагьищалъул учительзабазеги вообще баркала, дир киналго учительзаби в основном лъиял хӀадурулел рукӀун гьедин жоялъе, жакъа учительзаца гьаниб гьураб гӀахьаллъиялдаса дун цӀакъ гӀажаиблъизун йиго, цӀакъ рази гьавуна гьеб выступлениялъца. Скрытый талантал ахъего, Гаджи Хабибович нижеда цӀакъ гӀемер заман хӀалтӀана, не ожидала гьединаб роль гьесул, цинги хотя музыкантал букӀаниги гьадал ясазул, учительзабазул бугеб жо, дорго бугеб талант гьез лъимазухъ кьолеб буго, гьединан хӀалтӀизе букӀин черх хутӀун, черх борхун, черх битӀун хутӀаги Аллагь. Нужерги Аллагь лъай камиллъаги, гӀакълу бегӀерлъаги Аллагь, нужеда аскӀоги цӀакъ лъикӀлъиги учительзаби руго школадаги. ГӀеларищха, цогидаб бакӀалъ букӀунаро гьадин театралцин гьединаб вниманиеги кьун, гьединан нуж куцалеб мехалъ цогидаб рахъ обязательно рахъ кин батилеб хисаб гьабиха, киналго лъикӀ рихьизе хъаматаги Аллагь. Нижерги хъизамалъ цӀакъ кӀудияб кӀвар кьолеб жо буго магӀарул мацӀалъ кӀвар-кьеха, магӀарул мацӀалъ тӀалъай. 1976 соналъ Хважа Магомедовичас мунагьал чураяв ячӀун племянница ячун лъагӀелги бащдаги барал, эбел гӀурус, эмен магӀарул вукӀинарищха. Гьанже бояс чӀана магӀарул мацӀалъ. Лъала бичӀчӀуларгунха, гъовги чӀан, нижги чӀан, нижер гӀурус мацӀ лъаларин а. Гьединан хъвазе цӀализеги малъун, кӀиго, гьей яс ячӀарщинахъ магӀарул мацӀги лъана, кӀиго моцӀица ХӀаликӀол школалде хьвадана, жакъа къоялъ магӀарул мацӀалъгун кӀалъазе кӀалъаларо. Кида бугонаниги, гьанже мода гьечӀищха, телефоналдасан лъалин абун, гӀурусалъ кӀалъай рокъо, нижергоги васазул, ясазул, даже жиндирго племянницаби, вац-яцазул киназда тӀад вукӀунан гӀурус мацӀалъ кӀалъаги, магӀарул мацӀ бице, магӀарул мацӀ бицин ан. Нилъеца цогидал районазда данде ккун, нилъер районалде кутакал тӀаде кӀвар кьолеги буго. Цебесеб юбилей бугеб мехалъги щун вукӀана, гьаниб бихьун букӀана. Аздасан мисал босун, нижер учительзабацаги лъималци журагъуран, нижецаги лъолан битӀар бицин, ахирисеб кӀияб-лъабго соналъ гьедин кӀудияб магӀарул мацӀалъул театрлъул церехъан букӀинчӀо, ахирисеб нухалъ умумузул къоялде букӀана нижерги цо гьитӀинабго церерахъин. Нужее киназего цӀакъ кӀудияб баркала буго, ПатӀиматиги, лъималазеги, учительзабазеги. Дицаги щибха абилеб? Я Аллагь, хутӀаги нилъ гьадинан гьаб дуниялда, нилъ цӀакъ лъикӀ рукӀинеги рукӀана, ругезги руго жакъа къоялъги, букӀа абе кидаго бакъ, гвангъараб зоб, нужеда бихьиз хъван батугеги ракь, нужеда бихьиз хъван батугеги къеч, рукӀаби нужее дадаги эбелалги, киназего сахлъи рохел. Дицаги ахиралдаги гьадин абила, магӀарулазул кици цониги гӀодове кколаро, абула, рагъалъ вас гьабуларин цо, кӀиайли, абула, кӀицӀул чи хвеларинги. Нилъеца гьалгущин санаца ВатӀанияб рагъул гӀахьалчагӀазул, гьезда бихьараб къоялъулги, кьолел рукӀарал дарсалги, гьарулел рукӀарал мероприятиялъулги хӀасил ккаралъе нилъеда бихьулеб буго, жакъа спецоперациялда гӀахьаллъи гьабулел ругел нилъер васаца рокъой эбелалде кӀалъалехалда, жал лъикӀ ругила, жодор ургъел гьавугейила, гьел жал ракъунги нилъеда лъалаха рагъда лъикӀ рукӀунарелъул, бичӀчӀуларищха, лъица щилан онанги. Гьединан цо кӀалдисан гӀадин нилъер васаца олев вукӀин, гьеб жо буго нилъер кьурал дарсазулги, нилъер умумуца нилъее бицара, нилъее нахъе тара рагъул хабаралъулги ракӀалде щвезул дарсал нилъер лъималазда рагӀун вукӀин. Цогиги нилъеца школалъул театр, кин вукӀани театр лъезе, кин вукӀани сценка лъезейилан тӀаса бищулехалда, нилъеца учительзаца тӀаса бищулха, просто сценалда хӀазеги хӀан кӀочон толеб жо гуроха. Гъоб лъималазда хадуб ккунги гьагъа гьоркьоб букӀуна поучительный, гӀумралда гьагъазе къваригӀуни качествояха. Жакъа гъоб гӀурусалъ гьавунаниги гъоб сценка, магӀарулалъ гьавунаниги, магӀарул ясалъул берцинлъиги, гьел рукӀин кколел гӀадатгуги, гьел ясазул, кине йикӀаниги эбелалъ, эбел-инсуца нилъерго гъол лъимал кина рукӀаниги гъол кколел рукӀингиха, гъозул гъоб тохлъи букӀаниги, кинаб букӀани гӀамалалда тӀад, эбелалъе лъимер кина вукӀаниги хиралъиялъулги, гьеб кинабниги момент бихьана жакъа нилъеда театралдагиха. Гьанже ахиралдаги дие айзе бокьилан, нилъе ПатӀимат Гамзатова чагӀи, гьел чагӀи ругоха майилан кьур чагӀи. ГьечӀищха? Гьедин чагӀи дагьа руго районалда. Гъодина чагӀи образованиялда рукӀинха. Жакъа дица гъолъул олев вукӀаниги руго гъодинал нилъерха гъодин учительзе. Гъодина чагӀи образованиялда рукӀин, жакъа дирал хадув вачӀараб батӀиязе гьеб жо буго кутака кумек. Кутака майилан кьур жо гьагъаб. Гьагъадинан дие цогиги айилан букӀара, театр бокьар жо нилъеца, субботник гьолев вукӀа, театр гьолев вукӀа, бокьар выступление гьолев вукӀа, учителас цадахъ гьабулеб жоялъул хӀасил батӀияб букӀуна. Риккана жо цайилаги он учитель валагьаралъулги, цадахъ учителас гьабураб хӀалтӀулги хӀасил батӀияб букӀуна. При этом нилъеца бихьизолев вукӀуна гъозда мисал. Гьединанго кканил кколев дида жакъа гьабулеб театралъул нужеца бихьизора пьесалда цадахъ учительгун хӀаялъ лъикӀаб хӀасил кьуна. Учителас рекъон гъос бихьизабураб жо лъималацаги бихьизабуна. Лъимал, учительзаби, нужееги киназего кӀудияб баркала, нужеда хас ккола, жакъа нужеца школалда гьабураб жо, гьеб буго нужерго развитие. Нужеего гӀумруялда нухтӀе бараб тӀех гӀадин батулилан йикӀунан кӀудияб дир, нужеего гӀумруялда гьеб батула. Гьелдалъун нужеца нужго развивать гьолел руго, кӀалъазе, рукӀине, рукӀа рахъине, хадусеб букӀунеб профессиялда нужее хӀажалъила гьеб. Гьединлъидал бищунго цӀакъ нужерго школалъулги, нужерго учительзабазулги хӀалтӀи цебе тӀезе, гьезда хьибилалда чӀей, гьебги рикӀкӀунха дица аслияб жолъун. ГӀабдурахӀман Магомедович, дуйги баркала. Нужее киналниги учительзабазе гьаниб жакъа гӀахьаллъизе рачӀара. Киналго данделъар жо и так букӀунароха, гьадинан дагьа-дагьа рукӀаниги данделъун, нилъеца хӀаракат бахъилаха, гьаб проект республикалъул «Театр в школе» нилъеца, нилъер районалда, нилъер рес гьечӀо гьаб квешун букӀине. Щайил унани, нилъерго районалдаса рукӀарщина мустахӀикъал артистал рикӀкӀарахъалда, Хунзахъ районалъул рес гьечӀо лучшими в этом проекте нилъго рихьизайчӀун вукӀине. ХӀурматиял коллегаби, дие бокьун буго нужее кӀудияб баркала кьезе жакъа гьаб проект, «Театр в школе» абураб проект байбихьун ХоцӀа школасан бугелъул, нижее кумекалъе, ниж поддержкаялъе, нижее цадахъ балагьизеги, гьединго гьелдасан бугеб мисал. ЛъикӀаб батани, лъикӀаб, квешаб батани, нахъе хвезабун тезе гьанир рачӀаралъухъ. Гьаб «Театр в школе» абураб проект, гьаб жеги проектлъун букӀун батиларо театр ХоцӀа школалда букӀарас нахъе. Это уже Гьелъие хӀужалъун буго, столько дисков там собраны, столько же жеги нахъе лъуралги руго. Гьанир ГьоцӀа школалда не то что гьале гьаб зала жаниб, гьаб сценалде рахун рукӀана, рачӀун рукӀана Дагъистаналъул машгьурал мустахӀикъал артистал. Начиная с директора Аварского драмтеатра МухӀаммад Расул, фамилия щиб, ПатӀимат? Магомедов. Ну, как бы ни было, фамилия ракӀалда, гьанже хадуб жо абичӀо. Далее, гьосда цадахъ гьанир рукӀана, гьебго цо нухалъ гуро, чанго нухалъ рукӀана гьанир артистал. Там ХӀабибулла ГӀабдулгъафуров, Сидрат ячӀин йикӀинчӀо, ну, гӀемерал чагӀи йикӀаре, гӀемерал артисталги рахун, ну, гьадинаб цадахъ гьабураб, гьединаб мероприятиялги рукӀана. Жеги-жеги цо-цо жоялъе ХӀабибулла ГӀабдулгъафуровас кьолеб къимат букӀана, жодор артистаздаса нахъе ккечӀого, даже цо-цо бакӀалдасан лъикӀ роль хӀалеб бугила нужер учительзабазилан гьедин абулеб букӀана, вот гьаб бакӀалда гӀодор чӀун руго гьеб сценаялъул артистал, нижер коллективалъул чагӀи, гьединаб кӀудияб къимат кьолеб букӀана, гьеб букӀана нижер кутакаб цӀикӀкӀараб даража, гьединаб махщел, гьеб рахъалъги учительзабазулъ букӀине. Ну, учительзабазулъ букӀинаго нет учителя ни с того ни с сего рачӀарунчӀо, гъолги гьабго школалда цӀарарал, гьабго Гамзатова ПатӀимаица рун гьаруралги гьаланир, жакъа бисбата гьалукӀарал нижерго учительзаби, гъобго кружокалда рукӀарал чагӀи руго. Августовский совещаниялда нуж дора рукӀар бакӀал нужеда бихьунги букӀун батила, дида аскӀов вукӀана ЦӀадаса СагӀид ХӀусейн лъалачи, ну, нужеда лъалач гьабун, цоги рукӀана, дос гьикъулеб букӀана, гьада чанал классалъул цӀалдохъанлъи, доца чанал классалъул цӀалдохъанлъи. Гьикъулеб букӀана просто дос дида. АскӀов чӀун вугелъул. Дицан цоялъул ункъо лъимал ругин. Цоялъул лъабго лъимал ругин. Цоялъул цо лъимал ругин. Вот отсюда вот это учителя. Они думали, эти наши школьники, они выступают в таком амплуа, что они вот исполняют вот такие роли. Вот. Гьанже гьелде цадахъ абизе ккола, кӀудияб гьудуллъи букӀана нилъер районалъул цӀар рагӀарав машгьурав поэт, писатель, драматург ГӀаббасил МухӀаммадгун. Гьесухъе унан, гьев гьанив вачӀунан. Гьесабго цадахъ рукӀарал гьебго поэзиялъул, гъол ракӀалде щвезаз лъугьана, гьазда киназул ракӀалде щолел ратила гъол мунагьал чурадал МухӀаммад Патахов, мунагьал чурав цинги ХӀажияс ХӀусейнов, нижеца уста ХӀусен Гаджиев. Цинги гӀемерал поэталги жоги, ну, специально дица кӀалъалъи цо цӀарал кӀочон толел руго заман араб мехалъ, ну, гӀемерал чагӀи гьанир рачӀун, эбги цо нухалъ, кӀиго нухалъ, не просто плановая встреча. Это было нижер цоцалъ даимаб гьудуллъиялъул тӀадегъолъи рачӀун букӀунан. Ну, тӀаде рачӀилан цохӀо гъол гьанир рачӀун тӀубаларун ниж унан. Авар театралъул премьера бугеб мехалъ тӀер гӀадин коллектив, бакӀадазда ракӀалда батила, коллектив инегун премьералде. ТӀоцебесеб кӀиго кьерда гӀодор чӀезеги чӀун, гьеб премьералда кинабго коллективалъул чи гьоркьоса камичӀогун, гьенир театралде унан. Гьединго инеги уна, хадур-хадурги инеги ана. Гъоб кинаб дица бицунеб буго, гъоб нижерги театралъулги артистазулги букӀараб нижер гьоркьоблъи, гьудуллъи, гъоб цо ахиралда, цо гьоркьоблъиялда хвана гъол гъореги цӀиял артисталин чагӀиги рачӀун ругелъул, битӀар бицани, мы не специалисты, не цензоры, но им желаю лучшего языка и так далее, гьечӀо гъозулги, цо нижер учительзабазул махщел. Но в каком-то плане мы их превосходим, можно сказать. Вот. Цинги нужее баркала, ниж ракӀалде щвеялъухъ цо гьитӀинал подарокалги кьела. Это специальный такой, имеется в виду, подарок, но цо гӀайб бугеб, даб гьитӀинаб букӀуниланги абун. Это так и называется, нужеда ГьоцӀалъ школаги театр открытие ракӀалде щвезе, гьаниб дагьаб абго теналъ хъван буго Гацалинская СОШ, но неца гьабичӀогун, это как в районном масштабе театр школы. А если кто хочет очень сильно посмотреть и убедиться, там аскӀове босун балагье и убедитесь, что это был подарок Гацалинской школе. Это от нас.